Хазна законы хоостыра воспитание ӱгредігдең хыялып парған. Аннаңар даа сағамғы туста школаларда пілістер ле пирілчелер. Палаларын чахсы кізі ӧскірері паза чуртасха тимнирі паба-іҷелернің сағыссыразы полча. Че Россияның ибіре тыыпчатхан хорылыстар ол чарадығ саба полғанын кӧзіт пирді. Пу читпесті тӱзедіп, ӱгредігдегілер, халых пірігістері паза ӱлгӱлер чииттерні чир-сууннаң хынар чӧрімні пос оңдайла апарчалар. Оларның пірсі тоғазығлар иртірері, школаларда кадет класстарын азары паза аймах пасха клубтар тӧстері полча. Иди Пии аймааның Куйбышев аалындағы ортымах школада пылтыр ӧрт ӱзӱрҷеңнернің клубы азыл парған. Олар 3 чыл пу клубта ӱгренерлер. Пастағы чылында олар пожарная безопасность тіп программаны ирткеннер, а пу чыл олар военное дело тіп программаны иртчелер. Аннаңар пӱӱн піс тоғасхабыс Комаров Николай Александровичтең, ол Пиядағы военное братство тіп организацияның устағҷызы. Пии аймаандағы чаа ветераннары комитетінің кнезі Николай Комаров Совет армиязында пограничник полған, анзына ол тың поғдархапча. Николай Александрович мында служба иртіп, сын иргізіп поларға паза чир-суун аарлирға ӱгреніп алған. Армия пирген ӱгредіг ағаа сағамғы туста тың полысча. Прай чуртазын ол аал хонина паза чонның правозын арачылирына пир салған. Кӧп чыллар милицияда паза депутат тоғызында істенген. Пу тоғазых мағаа уғаа тың кирек полар. Мин пу тоғазыхты піл полғам. Уғаа толдырып ползам, минің Пии аймағымның ары. Піл полғам, что Пии аймахта чуртапча кізілер, которые пограничный войскада служить полғаннар. Ну, мин сағынчам, пу танызығлығ мағаа уғаа тың кирек полар. Ӱгренҷілерге мындағ тоғазығлар идӧк чуртас чолын тап аларға чахсы полысча. Ізеніс пар, олар хайдағ даа тоғыста істензелер, сын кізілер поларлар.